Pewna japońska filozofia mówi, że każdy z nas ma 3 twarze. Pierwsza twarz to ta, którą pokazujesz światu. To sposób, w jaki się prezentujesz i w jaki masz nadzieję być postrzegany. Druga twarz to ta, którą znają twoi bliscy, przyjaciele, rodzina. To twarz, którą pokazujesz tym, których kochasz najbardziej. Trzecia twarz to ta, o której nie wie nikt, tylko ty sam. To prawdziwe odzwierciedlenie ciebie, niezakłócone jakimkolwiek spojrzeniem innych. Kim jesteś, kiedy nikt nie patrzy, kiedy jesteś sam, a twój umysł nie jest na jakiejkolwiek smyczy? Sam czasami w takim stanie czuję się jak zupełnie inna osoba. Osoba, która może być w stanie obserwować dowolnie, swobodnie i bez udziału spojrzeń innych. Ale gdy próbuję część z tych myśli przełożyć na przykład na rozmowę z drugą osobą, bardzo często one gubią się w tych 2 pozostałych twarzach. Trzecia twarz to prawdziwa tajemnica ludzkiej tożsamości. Chyba i tak najlepiej jest trzymać ją w sekrecie. A tak naprawdę najbardziej liczy się to, czy to ty jesteś szczęśliwy z tym, kim sam jesteś, kiedy jesteś sam.